Hnub no na, kuv tus haiv niam los ua tais xwm kab no na. Tus tshuav no koj vaj ne. Hnub no kuv tus haiv niam los ua xwm kab na. Es hmo no peb hu plig peb caug, peb hu plig peb caug peb noj mov lawm, peb noj fawm, peb noj fawm xeem khuam na. Peb noj fawm xeem khuam na, peb lauj kaub kua fawm daj rhuv no na, yog fawm qaib qaib xwb na. Lauj kaub fawm no mas tsuas qab ntxiag xwb. Txawm fo ib tug lauj kaub nqaij tom no, hnub no lauj kaub tom no yog peb niam thiab peb txiv nkawd li. Qhov tso no ib pliag yuav muab rau nkawd noj tau hluav taws tso. Peb ua zaub mov ntau ntau peb noj tsis tag li na. Ob pob no yog plab nyuj na. Ces cov no yog fawm xeem khuam na. Cov no peb li mov nplej tshiab na. Cov nplej tshiab no yog cov kuv niam xa tuaj na. Nplej tshiab no yog kuv niam xa tuaj peb ua tau no dub nciab xwb, ntxim qab kawg. Cov mov nplej tshiab no dub tas tas li os. Mov nplej tshiab cov kuv niam xa tuaj na es tas ntxawm nqa ib qho tuaj ntxiv kuv li na. Ces tais qe no yog peb li thiab. Hnub no hu me nyuam plig, hu me nyuam plig, me nyuam tsis tuaj yom, muaj kab mob ces tsis coj los yus hu xwb na. Kuv tas nyiaj no yog nyiaj xwm kab na. Ib pliag kuv yuav muab coj mus teeb tau pem daim xwm kab peb hnub na. Cov nyiaj no muaj txhij muaj txhua na, ib tag nyiaj xwm kab tiam na, choj loj choj me los muaj, nyiaj vaub kib los muaj, dav nqa nab los muaj, nyiaj dab tsi los muaj tag nrho. Cov no kuv cov nyiaj teev xwm kab na, yog kuv niam tais yawm txiv muab rau kuv na. Muaj ob tug me nyuam nram no mas keej kawg li. Ib tug muaj ib tug rub tes tas ib tug. Ob tais ntxawm. Cov nyuam Hmoob Meskas no txawj ua pos muag txiv ntsais kawg thiab lawm. Cov neeg twg qhia lawv ua thiab, tub tsis tau qhia lawv, lawv txawj txawj ua lawm thiab lawm. Ha, hais yam xij los. Peb cov me nyuam Hmoob Meskas peb hais tias, peb Hmoob Thaib, Hmoob Meskas, Hmoob Nplog peb hais tias khiav nkaum na yom, khiav nkaum lawv nrhiav tab sis cov nyuam Hmoob Meskas los lawv txawj ua thiab ntshe tuaj na khu qhia lawv thiab ho. Lawv nrhiav tsis laib. Koj txiv koj tab tom ua tsi os? Tab tom design tus xwm kab. Los. Tab tom ua tus xwm kab. Ib pliag na, ib pliag kuv mam thaij nej saib kuv tus haiv niam nws ntov pob ntoo na. Kuv mam thaij nej saib nws ntov pob ntoo thiab kuv mam thaij nej saib nws txi xwm kab na, nej cov nyob tim teb chaws Nplog thiaj li tau pom na, xais na. Peb Hmoob Meskas tseem no txi xwm kab, nej sim saib ho txi thiab ho txi txawm nej txi los saib li cas na. Rau qhov cov tim no lawv txi ib nrab lus Meskas nrog. Hnub no yog vas thib 26 na, lub 11 hli ntuj. Tib pliag ntshis xwb lub 12 hli ntuj twb yuav los na. Tib pliag ntshis xwb lub 12 hli ntuj yuav los tiag tiag lauj. Thaij no rau nej saib xwb, ib pliag kuv mam thaij dua na. Ua txog tam no tsis tau nws tus xwm kab na. Thaij li no xwb ib chim peb mam thaij dua na.